Ci troviamo sulla spiaggia un po' più a fresco qui all'Aqua Beach Club e sono con la guest di questa sera conosciuta precedentemente come Booster Blade, ora al secolo Elpi, ok? Elpi, Elpi Ecco, direttamente dal Canada Hi, how are you? I'm good and you, how are you? Fine, very fine, tonight very fine It's good night, it's hot and my first time in Aqua and thank you, it's beautiful, I like it This is your first time that you performance in Italia? It's my first time in Italia tonight, so I hope it's going to be cool, it's good Good luck! Thank you, good luck to you! Bene, questa è la prima volta che si esibisce in Italia e soprattutto a Napoli A lui piace tantissimo questa situazione qui all'Aqua Beach Club, il mare, il piace veramente tanto Ok, something about you, about your sound, you was born like a musicist with hip-hop I was usually hip-hop song, but now I'm more with a house music and trans music, so it's a little bit different, but it's trending and it's much better, so I hope the people's going to enjoy that Ok, I hope so Ok, lui è nato con, appunto con l'hip-hop, con il nome di Bossa Blade e poi è cambiato nome con LP e adesso lui si occupa di house music, gli piace tantissimo, la gente risponde benissimo A lui piace tantissimo zucchero, la musica italiana, è ferradissimo e poi è simpaticissimo Il nome del mio show è Crazy Night, Notty Bravin, in English means Crazy Night Crazy Night Tell me your Crazy Night My best Crazy Night My best Crazy Night was with Ryan Philippe there one year ago at the Cannes Festival And he was awesome Cannes Festival, yes, here with Ryan Philippe, was awesome Awesome, awesome La sua Notte Brava è stata un anno fa al Festival di Cannes Exactly, exactly With Ryan Philippe Ah, ok You know Ryan Philippe? No You don't know Ryan Philippe? The usual American actor Ah! Studio 54, he made a... The blonde guy Ah, Queen Tension Piccola lezione di cinema perché lui è stata a questa festa di un noto attore americano di cui io non conoscevo il nome, però lui pare si sia divertito veramente tanto Ok, good luck for this night, and good luck for your first night in Naples, please come in soon Ok, I'm gonna come back for Sean, and for real, thank you guys, and thank you Akwa for this time tonight, and I hope you're gonna enjoy your night tonight, take it easy, LP don't forget, LP on Facebook, and go to YouTube, check LP, you're gonna find me, take it easy Hey, come back, come back, come back! What you gonna create?